ningshi kum. Bangalore li pamda khaleibing hi naoshinao mangai. Kha avā avābingna naobingli leishida yaothui kida atam tharan, Tangkhul Baptist Church la leilamo da mathān tutup eina rākā khami theilaga, ithumli ningli, manglārinli pangkhangasaka atam ngasai, chivang kachungkha ningshi, Varena somiranu. Ishili Sunday kajida projector kapmida khalei hi Liberty Yangyana kapmida khaleina. Liberty ashing kar thimila cho, makathei kachungkha zangsārapai Liberty Yangya. Cho, ning share pamilo. Cho, pāng famous thākha. Thāda, Varivarali otram khangatha hi, hina da machishinhaisai chilala, mathān tutup eina, church wui vangna, kala Varewui vangna da, mathān tutup otram ngathamida khalei theilaga, Liberty li kachungkha ningshi, Vare sokhami chithāshungmiranu. Ina ungkha seihā sāga. Varivara nali yangkāda leiya. Na tharkhamathengana. Na kashunglāk kahaina. Iwui chukkhamaja, iwui tui matui hina nawui khamathā phongshok atam tharan mavāshungrar haipaishina. Nawui ngachon khami, kala nawui ngaso khami kaji chi ningchāngda lei. Atam kachida nana ngachon khami vangla ningshi, aruila ithum saikorali somilu da kapona. Jishu ming china reimikapranu. Amen. Hebrew wui 4. Hebrew nao 4 wui 12 eina phoklaga 16 chi yangrumsa. Text li kakapsa ya. Missionary bing hina atam atam ya athishurda evangelism wui technique hi ngatei ngateida shichinna. Ina nganui kachāng ningli mathingrik eina akha phaningkhui china. Nganui kachāng ramramli zatlaga Varivarawui pao hāngshokbingna amu chitheiwo, amu kachithei chi khi chithei. Athumna amu kapkhami atam tharan meifa khavā chithei. Varivarali mashitsangakha meifa vārada, meifawui kachot kachāng, sifa khangashei kaji chi chithei. Picture chi yanglaga ngachee haokida, mi kachungkachāna meifa mavāngaithuda, Vareshi kasā, kala Varivarali latkharāla kachungkha leipapama. Kala mi kaikhava, ngakaishilāk eina ringlaga, Vareshinaobinglila rekkhareklaga, kazat atam tharan, awui mirinli, phasāli kachot kachāng samphang haokida, ngachee haokida, Varivarali shitsang kahaila zangpapamda lei. Arui atamli ina kharewui picture Varivarana meifali khavāwui khangachee chi chithei. Kala aruiwui atamli machukhayang atam tharan, ithumna Vareshi kasā atam tharan, Varivarali ngachee haokida, meifali ngachee haokida, Vareshi sāda khalei hi, Varivarana chithāda ningchānglaga Vareshi kasā hi sokhami ngasāngasakngairala? Achonthang Overjoy puinao, ajala church rākāda lei, athang inaowui khamayā poire. Sound system wui maramli ana rātammi. Sound system wui maramli rātammilaga akhon hiva hithāda kazatna da hānga. Tuiva chungkhamei malaira ina awui tamkhami chi. Kha ina mathingrik eina kaphaning akha, sound system tamkhami atam tharan, akhon mikumo ithumna shāda khalei, khanā eina shāda khalei hi tekmateinai china. Varivarana mikumo hili kashunglāk eina tekmateilāk eina semkhuiya. Shāngasakda khalei theilaga Varivara hi leilāka, Varivarawui themsak hi tekmateilāka da ana ithumli hāngpapama. Varivarali ithumna atam kachida mashitsang theisai chilala, Varivarali ngayinngai haokida, Varivarali theingai haokida khorumda khalei sāna. Thākha nana Varivara theida khalei chi kachikathā maong eina theida lei. Ngachee haokida Vareshi kasāla, khiwui eina Vareshi sāda khalei, Varivarali nana khayang atam tharan kathāda thei? Marakhali ithumli kahāng nganai, kahāng nganai jiakha, nawui akhava chi sāshinaida kahāng khanganāla leipapamda. Ngacheomo. Ithumna Vareshi sāda khalei hila chikathā maong eina sāda leila? Text pākhayang atam tharan, 12 and 13 khayang atam tharan, Varivarāwui tui hi pangshap leilāka jina. Hi marāranglaga Hebrew naowui chapter 1 wui 1 eina 2 chi pākhayang atam tharan, achālakhava awo ayibingli Varivarāna shichinlaga Varivarāwui ningkachāng chi chitheimiya jina. Marānbingli shichinlaga Varivarā hi khipākhala kaji chi chikathei kasāna. Kha first century li Hebrew nao kakapipana kahāng, arui ithumwui atam hiliva awui naomayara china Varivarā hi khipākhala da chitheimiya jina. Ithumwui atam hili ithumna khorumda khalei Varivarā hi khipākhala jiakha, kala hi khipāna da theipairakhala jiakha, Bible hi kapā atam tharan, Varivarā hi khipākhala da ithumli kathei samphang ngasaka. Ina ajakum atam kachida tuipong matengteida matuisai chilala, Varivarāwui tui pāsa, Varivarāwui tui pāsa chi chivangna. Varivarāwui zakyui mathāmeida theikhavai Varivarāwui tui pāsa jina. Hili hāngda khalei, 12 li hāngda khalei, Varivarāwui tui hi pangshap leilāka jina. Israelnaobingna Varivarā hi pangshap leilāka kaji chi Bible kapā atam tharan ithumna machap yangda, ithumna kakhalat kathei samphanga. Varivarāli ngakai kashibingna, Israelnao Varivarāli ngakai kashibingna Varivarāwui bichar samphanga. Bichar samkaphang mang maningla kathi kasārla samphangda. Varivarāwui malung khavāt kaji chi athumli tāshung chinda. Old Testament text pākhayang atam tharan Varivarāwui malung khavāt kaji chi mikumoli tāshung haokida, tākashung atam tharan mikumowui mirin kashimān kaji chi leipapama. Varivarāwui tui pangshap khalei chi, ana khamatui, ana marānkahai chi, marānbingli shichinlaga ana hāngkahai kaji chi ungshung papama. Varivarāwui tui hi pangshap leilāka. Kakhane sāda Varivarāwui tui pangshap lei, kathāda leihao? Tui hi kharingana jihaokida, tui hina ithumwui mirin kasem ngasāhaoda. Tui hina ithumwui mirin kasem ngasāhaokida, ithumwui thangthangwui mirin hili decision kakhui kaji hi leikap papam jina. Tui hi pangshap leihao, tui hina mirin kasem ngasāhao, tui hina ithumwui thangthangwui mirinli shape sāda khalei ngasāhaokida, tui hili na ina decision khuiki kaji kachungkha leipapama. Tui hina ithumli katang makhavai mirin kaji chila mipapamki kajina. Tui hi dharmawui tui ngasāhaokida pangshap khaleila? Khare kachāng Varivarāna awo ayibingli matuimihai kasā ngasāhaokida, lairik hi kachamma tui ngasāhaokida pangshap khaleila? Dharma mirinwui tui ngasāhaokida pangshap khaleila? Tui hina pangshap leida khalei pa hiva, na ithumwui mirin hili thangkha mathangkha samphangki kaji, sāmanmiki kaji chi hili leikhalei ngasāhaokida tui hili pangshap leida khalei kasāna. 13 pākhayang atam tharan Varivarāna ithumwui wuklung ning kaphaning theisera jida. Text hi pākhayang atam tharan ina Varivarāli khuisangda atam kasāng kakaira. Thangthangli nganurrāda khalei hiva atam kachida, zimiksho kachida, pung kachida, Varivarāli khanganur kaji ila kazang papamda khaleina. Varivarāna kachangkhat ithumli thei kachangkhatla? Arui eina question sāda khaleina. Tuina tamchithei kazakzak haisai chilala ningli question sāngai shonhao. Mashunglāk eina makharingbing chiva mathān thutup zatda leilakha. Mashungngaida ringda khaleibing chiva chotlāk eina pamda leilakha. Varivarāna ithumwui wuklung kaphaning mathālāk eina theida leila? Varewui tuili mathingrik eina kapimihai sāhai chilala, ningva khangapā kaji leishon papam haoda. Kha tuina hāngda khalei, Varivarāna ithumwui wuklung hi khamathā sākharek ranu, zakkashi sāranu, mikumona yanglaga matheimarada ngathumda sākazat ranu, theiserda khalei kasāna wo. Kha next text hili, verse wui azingpa hili, 15, 16 hili ngarumyangsa jiakha, Varivarana ithumwui wuklung ning theiserda khalei hi, iwui khamathā sāda khalei pamang kathei maningla, iwui zakkashi sāda khalei kathei pamang maningla, Varivarana ithumwui wuklung ning theida khalei hi, ithumwui khangachān chieina tangda theikhamiya Kasā Akhava Varivara ngasāsai. Varivara hi, na iwui zakkashi khamathā kathei pamang maningla, nawui ngachānda khalei chi phaptāmi kashapa Varivara akha ngasāi. 14 eina 15 li yangsa. 14 eina 15 khayang atam tharan, 14 li, pāngmon khareiya, jilei de, Jishu Khrista hili Hebrew kakapipa hina, pāngmon khareiya, pangshap khaleiya da kapiya. Khiwuivang eina Jishu Khrista hili pāngmon khareiya da kapihao? Hebrew naoli kakapi ngasāhaokida, Hebrew wui context khayang atam tharan, Vareshinao kaikhabing hi, Vareshi sāsā sāmamānlaga, shitkasang ningva khangapa kaji chi leipapam kahaina. Chiwui atam chiliva, Jishu Khristawui aming hi kathar ngasāhao. Athumna shitsangda khalei, shurda khalei chi kathar ngasāhaokida, shurmamānlaga kasui kharā atam tharan, kachot kachāng kharā atam tharan, makhāngrarthukida, Varivarana ili theikachangkhatla? Kala athumwui shitkasang chi ningva ngapaokida, latungngai rirao eina khare kachāng, athumbing Jews naobingna khorumda khalei, pāngmon kharena thānlaga khorumda khalei pa chili ning latungngai haokida hāngda khalei tuiyār kasāna. Nathumna theida khalei pāngmon khare pa chiliva, Jishu Khrista pa hina hakmeikhara. Text li khayang atam tharan, pāngmon khare kazingramli vāhaira jilei de, Jishu Khristali hāngda khaleina. Athum atamli pāngmon jiakha phaptākapai kachungkha leidalei. Kathāda phaptāpaidalei? Old Testament atamli temple chilala alungli tharmathengmeikap kaji chi pāngmon khare pa china kum akhali akhashimang vāzangkapaina. Mikumo ithumbingwui morei hi pāngmonbingna pheomikhavai da otsak eina ngachonmi. Sacrifice kasā kathāli ngachonmi. Kha pāngmon pa chiva mikumo ngasāhaokida khipākhawui morei mapheomipai, mapheomishapmana. Kha Jishu Khrista pa hiva Avā Varivarawui naomayara ngasāhaokida, Varivara ngasāhaokida, ithumbingwui morei hi ana pheomishap china. Chieina Hebrew naoli hāngda khalei kapimi pa hina, nawui shitkasang chili singtitlu china. Ning mavung ngapahailu. Kathāda Jishu Khrista hi nawui huikhami Varivarana da theilaga ngachānkhami a chili hantāpairakhala? Nawui shitkasang chi singtitlu. Nawui shitkasang chi singtitlu china. Chieina athang 13 eina 14 li hāngda khalei, Varivarawui tuiva mangapat kho, pangshap leilāk kho. Ana hāngkahai chi ngakaishiakha Israelnaobingna kathida thipapamra, punishment sangpapamra. Ithumwui wuklung hi ana theiserhaokida, ithum hi mangathumpaimana. Ithumwui wuklung hi ithum khalatta eina tangdala mangathumpai china. Ithumbing hina, ai, iva Varivarali mathāda matheimana da morei sāsila? Ithum ngathumkhavai apong leida leila? Mangathumpaimada. Na ili phaptāmeikhavai, kala Varivara hi khipākhala da theishingkhuishapkhavai, Varivarawui tui leimida khaleina da. Thākha Varivarawui tui hi nana pāmamānlaga, kakhalat theimamān chieina, i khalattanala, hiya moreina, hiya morei maningna, hiya khamashungna, hiya khangarongna da pai leida khaleina da. Thākha i khalattanala Varivarawui einala ngathumkhavai maleimana. Chithāhaida 13 eina 14 li, 12 eina 13 li hāngda khalei pana, Varivarana ithumwui wuklung hi theiserhaokida, ithum hi mangathumpaimana. Mangathumpaithukida, Varivarali hamkasangpa hina phāmeithuiya da, mikumowui makakashung leihaokida hamkasangpa hi phāi china. 14 pali ina hāngda khaleipa hina, Varivara hi pāngmon kharena, ava pangshap kazingana, chieina ali shitsangtitlaga khaleipa hina phāmei china. 15 pa khayang atam tharan, kathāda theipaidalei? Ithumwui khangazan hi Jishu Khristana theimiya china. Chieina athang ina 12 eina 13 explain sā atam tharan, ithumwui wuklung hi ana theiserra jiakha, ithumwui khangazan kathei chilila hāngda khaleina china. Chieina ina hili text akha shipaoke. Ana ithumwui khangazan kathei chi, kathāda Hebrew naopana, Hebrew kakapipa hina explain sāmida lei. Hebrew naowui chapter 2 wui 17 eina 3 wui vang chi pāsa. Ningtongda shitsangkapai kala Varewui mangāli lumashan kathā pāmon kharei sākhavai ana otsak kachivali achinā ngarā thāda kasāna. Kaja mibingwui morei pheomikhavaina. Alila suida kakhanang samphang kahaiya, samphang kahaiwui vang, ara kasui samphangda khaleibing chili ana ngachonmira, jida leida. Ina really iwui khare sermon lila hāngpapama. Khiwuivang eina Jishu Khristana okathuili rāda, ana okathuili rā marākha ithumbingli mapheomipai phalung chila? Old Testament khararchanla leipapamda leilaga, khiwuivang eina Jishu Khristana okathuili rālaga ithumwui vang rāthimilaga morei pheomikhala da ina khareli question sākahai leipapama. Hebrew wui text pākhayang atam tharan, 2 wui 17 and 18 chi pākhayang atam tharan hila phaptāpai leida leida. Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, ali kasui kharā chi, ithumli arui suida khalei thāda, thangthangli suida khalei chi, Jishu Khristala kasui chi leipapama china. Alila kasui chi leipapam haokida, ithum mikumo arui ngazanda khalei, chotda khalei hi, Jishu Khristana experience hi leisā haokida, ithum mikumoli lumashan kapai, leishimi kapai chi ana leipapama china. Varivarana ithumwui khangazan hi katheina. Varivarana ithumwui khangazan theihaokida, awui lukhamashan leikashi chi ithumli paimikharda leipapamna. Atam akhali, ithumli kasui kharā atam tharan, ai, iwui cross hi riknai, riknai, riknai da ithumna question sāshonpapama, complain sāshonpapama. Ithum Tangkhulnaova khamathā sāngaili zangda. Khamathā sāngailāklaga, khamathā sāki chi lasting masārar sila. December atamli January rāhaora jiakha January Christmas New Year li, achikumva i khamathā sāra. Mili mamatuilākmara, khamathā tui mang matuira. Mili ningchot khavai otsak masāmara. Sunday kajida Varivarali khorumkhavai atam mishonpapamra. Bible pāra kaji ithumwui khangashitna. January, February hi ithumwui tuikashit chi makailākla lei. March, April khavā atam tharan mathang mathang kai mamānhaowa. Varivaralila kasui hi haklāk eina rāi. Kha Varivarawui morei masālākmana. Varivarana ithumli lumashan leishishonna, khiwuivang khala jiakha ali kasui kharā chi ana experience haoda mikumowui khangazan chi ana theimipapama. 16 li kahāng atam tharan, chiwui vang eina lukhamashan khalei pam Varewui wungpamkhongli chihānsa, chihānsa vāsa. Chili ithum lukhamashan samphangra, kala ithumna khavāt tharan ngachonmi khavai lukhamashan samphangra jida khaleina. Old Testament kapā atam tharan, athang ina firstly, khararchannao matet kahāng atam tharan, Varivara hi ngachee ngachamlāk kahai thāda, ina tuipa chili, nathumli, chiwui maong eina hāngstei papama. 16 kapā atam tharanva Varivara hi lumashan theilāk kaji mi akhana. Ithumwui kaphaning kakai kachungkha leisai chilala, nawui morei hakmatai kahai kachungkha leisai chilala, nana yanglaga, as iwui morei hi hakmatainai jihaisai chilala, Varivarawui vang, Varivarawuili latkharā atam tharan, ana pheomi kashapa, awui lukhamashan leikashi chi haklāk eina leishonda khaleina. Ithumwui Varivara hi, ithumna ngacheelaga Vareshi masāsa. Ithumwui Varivara hi, ithumna leishilaga, ava ithumli lumashan katheiya lamo, ava ithumli leishi katheiya lamo da Vareshi sāsa. Nana Vareshi kasā atam tharan, Varivarali ngacheelaga Vareshi kasā atam tharan, nawui mirinla ringkaphā masamphangmara. Varivarana mikumoli, kala Vareshinaobingli, Vareshi sālu chieina ngachee rangrang eina, hi sāpai, hi masāpaimana, hili vālu, hili mavālu da ngachee rangrang eina boundary li leilaga Vareshi kasā kaji chi ningkachāng maningmana. Ithum Vareshinaobing hi, ringphālāk eina Varivarali khorumlaga Vareshi kasā kaji Varivarana ningkachāngna. Chithāhaida New Testament wui epistle lila, letter lila, ringphālu, ringphālu kaji zangpapam china. Ithumwui Varivara ithumli lumashan katheiya, leishi katheiya, ngachonmi katheiya Varivarana. Varivarali yangkakā atam tharan, chihānsa eina, ili lumashan theilamo, ili leishi theilamo da Varivarawui mangāli kharing china phāmeithui kajina. Ina iwui theikhavā athishurda scripture li mazangmana. Text hi pāvālaga iwui theikhavā athishurda, ithumwui thot hili khipāna khipāli aman sakda phaningmida leida. Even pastor bing hinala nathumli aman sakda phaningmida leila? Naongarābingla avā avāli aman sakda phaningmida leila? Ina rara machuklaga, ithumwui thot hiva, ichichāwui kharing kharak hi yanglaga, Varivarawui lukhamashan leikashili honlaga okathuipa hina phāmeithuiya. Marakhali church wui kathānabingli kashunglāk eina yangkālaga, nathumwui chihān kasā chila masāmirarma. Kha Varivaraliva nana chihānlāk eina yangkakā chi, nana chihānda khalei chi, mikumo zakyuikhuilaga yaokahomabingna masāmikharar chi, Varivarava atamkachida sāmi kashapa Varivarana. 13 li kahāng thāda, Varivarawui lukhamashan leikashi samphangsei jiakha, Varivarali iwui morei hāngkaphat hi mathāya. 14 li kahāng atam tharan, iwui shitkasang hi mangathālākla Jishu Khristali singtit kaji atam tharan kaphā akhana. 16 li kahāng atam tharan, Varivara hiva morei kaphungli leishi khamana, iwui khangazan theikhamiyana, iwui khangazan morei kaphung kachungkha leisai chilala, Varivarana leishilāk eina, mathān thuthup eina, atam kachida honmichingda leida, ninglumtur eina ali karkhavāpa china sokhami samphangki kajina. Ithumwui thot hi sokhami atamna, ringkaphā atamna. Varivarana ithumwui moreili mayangla, mathān thuthup eina ithumwui khangazanpa hi lāklaga, Varivarana ithum saikorali atam kachida welcome sāda khaleina. Nathum saikorali Vare sokhami ngasāranu.